Tilandire nonse amene mwatsekula kanema amene wa V&V Media TV. Ndikulandireni ku programu inanso ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti ndi programu ija yomwe timadza sabata ndi sabata kukupatsani nyimbo zosiyanasiyana zoyimbidwa ndi achinyamata. Ndiye timayenda ulendo osiyanasiyana, maulendo amene timayenda a dziko lino la Malawi kuona kuti kodi achinyamata madera mwathu akuchita motani ku nkhani imene yamayimbidwe. Ndakondwa kwambiri kuti mwatsekula kanema amene wa V&V. Ndiye apapa tikuyankhulamu tachitani subscribe kapena kupanga share link imene ikuoneka kuti anzanunso atsatire mayimbidwe okoma ngati amene wa pompano pa V&V Media TV. Ine ndi Luciano Lion, tiye ndikhale limodzi ku programu yathu ya tsiku la lero ya Sacred Vocals. Ndiye tiyambe programu yathu madzulo ano ndikuimba kuchokera kwa gulu lotchedwa Kainsa Young Adventist Men, nyimbo imene akuti Atani Yehova. Afumu muli apa amayo adachito ndifusira okha Atani Yehova kusamala kwake, Atani Yehova kurudza kulumuke, Atani Yehova kusamala kwake kalonga yo, Atani kurudza kulumuke, Atani Yehova kusamala kwake, Atani Yehova kurudza kulumuke, Atani Yehova kusamala kwake mfumu yo, Atani kurudza kulumuke, mukalila mani wa mulungu wanu kumamba, uye ulova ukundichimwitsa onani, ndayamba kuba nsanje koma sikufuna kwanga ndithandize wakuyanga mlungu wakupatsa ntchito nyumba gali moto yoyendera yabwino zalakwikanso wayamba chimasomaso akutesa mabanja aeni eya Atani abange bwanji Yehova iwe tanena abange bwanji Yesu kutudza kulumuke chinaso chani tanena kutudza kupezeke kumwamba iwe tiuze Atani Yehova kusamala kwake, Atani Yehova kutukapezeke kumwamba, Atani Yehova kusamala kwake Yesu yo, Atani mukasala kujamai tawina yake mbuyo kulila pamaso pa Yesu kupempha banja nkumati mamuna katsapezeka ndidzamumvera kumuchengeta kumulemekeza Yesu wa chifundoyo wapeleka banja ana bizinesi mwayamba kugwira ndalama makumbushuka mwakundika kulalata mwati mamuna alibe ntchito Atani abange bwanji Yesu abange bwanji Yehova eyanenani chinasanchani mukulumuke mai ndichaniso chomwe mbuye kuchitireni mukulumuke Atani Yehova kusamala kwake, Atani Yehova kutudza kulumuke, apange bwanji mfumuyo kalonga wa ulemerero sata, Atani Yehova kutudza kulumuke. Mulungu wathu wakumwamba amachita kena kalikonse kuonera kuti anthu fe tikhale ochita bwino. Kumbukirani imfa ya Yesu Khristu
chidali cholinga chona kuti titachimwa Mulungu adapeza solution yona kuti ayi mwina mwake machimo athu akhoza kukhululukidwa, ndi anatipatsa mwayi yona kuti tikachimwa tidzilapa. Koma sapezeka kuti masiku ano tikukangalikabe kuchita machimo, ndi Mulungu akutidandaulira kuti nditani. Nde achinyamata amenewa a Kainsa Young Amo akungophera mphongo kunena kuti ayi kodi Yehovayo atani kusamala kwake kuti tikhale anthu okhulupirika ndi kuchita chifuniro chake. Nyimbo yabwino kwambiri, nyimbo yotichenjeza. Nde apa mbwalo munso ndaitana kuimba kwina kuchokera kwa gulu lotchedwa Bereu Future Adventist Men all the way from Chikwawa, nyimbo imene akuti njenjemera. Akaniona nikuyenda nanu njenjemera akaniona nikusata mabasi yanu njenjemera akaniona nikuyenda nanu njenjemera akaniona nikutsata mabasi yanu njenjemera oibama njenjemera ndikamsata mpulumutsi njenjemera oibama njenjemera ndikamsata mpulumutsi. Pamene Yesu nali padziko Afarisi ndi alembiwo anamnyoza nachita nsanje namupha. Ndi chimodzimodzi lero lino Akhristu fe tichita nsanje, sitidziwa mtima wa munthu Mulungu adziwa. Ndikamtsata mpulumutsi. Achinyamata amenewa a Bereu Future Adventist Men kuchokera ku Chikwawa kulowa Shire, nyimbo imene akuti njenjemera. Akuti Satana amanjenjemera akandiona kuti ine ndikukangalika nzauzimu. Kodi inu amene mukutionera programu iyi, Satana amanjenjemera nanu akamaona moyo wanu wa Chikhristu kupita patsogolo, kapena Satana amakondwera kuti mwana wanga uyu akuchita zimene ine ndifuna? Ndithu ndi khumbo la wina aliyense. Tiyesetse kukhala anthu okangalika ndi zauzimu kuti Satana akationa azinjenjemera. Nyimbonso yabwino kwambiri kutifika mkatikati mwa program imene ya Sacred Vocals. Kumbukirani kuti mukuonerayi ndi program imene tikufotokozera kuti ndi Sacred Vocals, imene imakufikani sabata ndi sabata nthawi ngati imene ya 8 o'clock Friday lina lililonse maola amenewa a sabata. Monga mwa nthawi zonse, ine dzina ndi Luciano Lion. Ndibwerezenso na kuti pamene tikupitirira kuonera programu iyi, tapangani subscribe kapena kupanga like
zinthu zonse zimene tikupatsirani kapena kutitumizira feedback una kuti ayi kodi mukutionera kuchokera mbali iti. Ndiye apa tipitire ndi program yathu kuimba kumene kuchokera kwa gulu lotchedwa Saved by Grace, nyimbo imene akuti ona. Ona mlendo waima pakomolotseka mokondwa aitana momveka anena ona ndigogoda pakomo ona ndimatu pakomo ngati wina mvama uake nazazegula nizalo ona nigogoda pakomo ona nimatu pakomo ngati wina mvama uake nazazegula nizalo nazunzira mlendo nigogoda pakomo nimatu pakomo ngati wina mvama uake nazazegula nizalo ona nigogoda pakomo nimatu pakomo ngati wina mvama uake nazazegula nizalo anyamata amenewa kuchokera ku Domas College, nyimbo imeneyo akuti ona Mulungu, akuti ona mlendo ali pa khomo akudandaulira kodi utsegula. Tatenti titsegule makumu athu kuti Yesu Khristu alowe alamulire miyoyo yathu tsiku ndi tsiku. Anyamata amenewa kuchokera ku Domas College amenewa ndi Saved by Grace, nyimbo nso yabwino kwambiri yotitsitsimutsa.
Ndi apa ndabweretsanso kuimba kwina kuchokera kwa group chedwa The Fortress, nyimbo imene akuti mtsogozi wathu. Ambuye anati onetsa chikondi ndipo alichitsanzo, anatumiza mwana wake obadwa yekha kuti adzationetse chitsanzo. Chitsanzo ndiye chiyembekezo, mavuto yadzalitangata ndiye mtsogozi wathu, njira yopita kwatuko. Anati adzabwera kudzatenga ake kukanawo mwamba, kukakhala mbuye muyaya. Mbuye Yesu ndiye chitsanzo, ndiye chiyembekezo, mavuto yadzalitangata ndiye mtsogozi wathu, njira yopita kwatuko, njira yopita kwatuko, yopita kwatuko. Njira yopita Kuimba kumeneko kuchokera kwa group chedwa Fortress akuti gulu limene akulitcha kuti aphimbi kapena kuti aphimba. Fortress ndi gulu limodzinso imene langobwera kumene maimbidwe nyimbo yabwino kwambiri akuti mtsogozi wathu. Tikamamva ma vocals yake iya ndithu abwino kwambiri, studionso yapamwamba, nyimbo yolimbikitsa. Ndi mmene uthenga kubwerera ayi ndithu nzofunika anthufe tidzisintha tsiku ndi tsiku. Timabwereza kuti tisamangomvera uthengawu, koma tatenti tisinthe machitachita athu kuti moyo wathu ukhale oyanjana kwathunthu ndi Mulungu wathu okhala kumwamba. Nde apa timalize programu yathu ya tsiku la lero ndi kuimba kuchokera kwa group chedwa Tsamba Young Adventist Men, nyimbo imene akuti Alembi. Alembi ndiye Farisi, anabwera naye mkazi wa chigololo kwa Yesu, nafusa Yesu tichite motani, Mose nanena otelewa ponyedwe miyala. Alembi ndiye Farisi, anabwera naye mkazi wa chigololo kwa Yesu, nafusa Yesu tichite motani, Mose nanena otelewa ponyedwe miyala. Nangisana chimwepo, nangisana chimwepo, atole mwala mugende, adole mwala mugende, ochimwa wa chigololo nangisana chimwepo, nangisana chimwepo, atole mwala mugende, adole mwala mugende, ochimwa wa chigololo.
Farisi anabwera ndi mzima iyo tamupeza uyu ndiwo chimwa timugende myala Malamulo a Mose amanena kuti anthu oterewa tiwaponye miyala afe tchimo sakuyenera kukhala ndi moyo koma Mbuye Yesu anagwada pansi analemba tchimo la wina aliyense oyang'ana pansi pa napeza tchimo lake anathawa nafenso pano timapanga jaji timanena zathu kuti ndi achamba kuti ndi mahule kuti ndi ochimwa pamene nawe Ndani sana chimwepo atole mwala mugende ochimwa wa chigololoyo. Tikawerenga Bible likutiuza kunena kuti Yehova wakumwamba anatiyeza pa ulemerero wake natipezeka operewera. Ndiye chifukwa chiyani tikumakhala kumawulizana tokha anthu ochimwa? Wokondedwa amayi, abambo, nyamata komanso msungwana, titatha kumvera nyimbo imene yayimba chinyamatawa, tikhale khumbo lathu, tikhale cholakalaka chathu kuti tisiye machimo athu kuti Yesu Khristu pamene akubwera azatipeze tili oyera. Ndani sana chimwepo atole mwala mugende ochimwa wa chigololoyo. Ndani sana chimwepo atole mwala mugende ochimwa wa chigololoyo. Ochimwa wa chigololoyo. Ochimwa wa chigololoyo. Nyimbo imeneyo kuchokera kwa gulu lotchedwa Tsamba Future Adventist Men. Nyimbo imene akuti alembi anali anthu onena kuti amadziona kuti ndi anthu ozindikira kwambiri pa nkhani ya chipulumutso, ozindikira malemba, koma pambali pena akuti aya amachita zinthu zina zosemphana ndi Mulungu wathu okha kumwamba. Kodi ife tikhala ngati alembi? Yankho limenelo ayi ndithu ndikhupe kuti tikudzipatsa kumene tili amene tikuonera programu iyi mu tsiku la lero. Pameneponso ndi pa mtsiriziro pa programu yathu ya Sacred Vocals. Ndakondwera kwambiri kuti mudali pamenepo kutsatira programu imeneyi. Sidzingakome kukhala ndekha pano, koma support imene mmatipatsa ayi ndithu timayamikira kuti mmakhala pamenepo. Ndibwerezenso kumapetopeto kuti ayi tapangani subscribe, komanso kupanga share link, komanso kutipanga like, komanso kutitumizira uthenga kuti kodi programu iyi ikukusunthani muotani. Tiyamikira kwambiri. Pa kamera padali Chisomo Ng'omba amene waonetsetsa kuti programu ikuoneka mmene ikuonekeramo. Kufikiranso sabata yamawa, ine dzina langa ndi Luciano Lion, ndikufunirani sabata lopambana. Makoma nonse, zikomo. Ndekabilo kumona Yerusalema ushakabo kulila nefwa. Ndekabilo kumona Yerusalema ushakabo kulila nefwa.